efendim, tutun şimdi, tutun. Assalamu aleyküm, hürmetli azamattarı, bavurlarım, buna bugün bizler jumıstık jok, baylanış, bizler buna kitapkananın altına kelip, halk bol, kutarlı, azamat çigitleri bol, bizler jinalıp kelip otırıp üşerge. Ya. Buna, el basına Kasım Jomart Tokayev Kemelioğlu, buna bizim kutarlı azamattarı, jumıstar jok köbü. Sonra sizge eskertip atkan jayım bar. 100% halkты жумысқа алуға, bizim кусарымыз жойымызды көркейтуге, үлкен қалалар салуға, үй салуға, сондай жұмыс орнын ашуға. Жұмыс орнын ашуға қанша мекемелеріміз бос тұр. Халық жұмыссыз. Сондықтан ауыз бұшыртпен осы жойдағы азаматтарға жұмыс тауып беріп сіздерді көмек сұрап отырмын осы. Жой ауданы. Жой ауданы. Мына басқа жақтан келіп biz de zilayımızın, tingizimizin, mınayımızın aynası başka yaşından kalıklar gelip jümüşse atı. Olsa 100%-200% kutsadı kalık jümüşse yok. Ağızı birşirtpen zilaydın atından, jastardan Kasım Jomart Kemelioğlu bizlerge zilayga, jastarga jümüşse alıp berimiz sürayımız. Jergilikti kalıp tingizge jümüşse alsın. Jergilikti kalıp tingizge jümüşse alsın. Bizim kutsadın jağdayın jaksatsın. Ya mına bizim kalamızı körkeytsin. Tal eksin köp. Mına Mangistau men мына жатқан Орал Астраханьға дейін бір тал жоқ, бір дұрыс жол жоқ. Соны көркейтуге жастарға бая коммунистің кезіндегідей бүкіл мектепті тірілтіп, жас болашақ балдарға патриот сондай жұмыс тауып беру керек. Еңбек ету керекпіз. Қолдайсыңдар ма жігіттер? Қолдаймыз. Жұмыс. Айрам ау. Басқа жақтың адамдар кетсін, мына министрлерді алсын тек болды құлса теңгізге жұмысқа. Дұрыс. Құлсаң тоғы мекемелер, өзбек азаматтар жұмысы бар, соларды босады орны тұрақты осы жұмыс азаматтар жұмысы бар. Ауызы бұшырпен жұмайдың атына кетсін, ешқандай паниковать етіп, бұн жерде завод соққы сағатқан жоқпыз, тек біздің бала шағамыздың тек солардың напақасын тауып, осы өзіміздің жұлайымызды, бақшамызды гүлдендірейік. Халқым жұлай. Olmayınız var. Olmayınız. Olmayınız.